ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kole ke ke tatala e pōʻuli mo homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Pea ke lilingi mai muʻa ho Laumālie ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau moʻui. Kae tuku ke mau tali angavaivai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mei he Tohi Tapu. ʻA hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku tonu ke fakahinohino ʻaki e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa muʻa Maʻafu Palu ke ʻoatu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ko e polokalama haafe houa, pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki e polokalama ni. Mo e fakatauange ʻoku ʻatautolu maʻu ai pē e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui, pe ʻoku lelei pe ʻoku kovi, ka ʻoku ʻia ʻAtonai pē hotau ngaahi matavai. Pea ko ia ʻoku tau fiefia ʻetau kau fakataha ʻi he faʻahitaʻu ko eni. Kamata mai māhina hono fā pea tau fononga mai ʻo kau he faʻahitaʻu fakamanatu ai ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga ki he kaveinga ko eni ʻoku fekauʻaki pē ia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kaveinga ʻoku pehē, ʻoku makatuʻunga ʻi he hā ʻetau tui ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui ʻi tuʻa faʻitoka? Makatuʻunga he hā? Ko e hā e meʻa ʻoku makatuʻunga ai? Hā e makatuʻunga pau ʻetau tui ʻoku ʻi ai e moʻui hili ʻa e mate, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻi tuʻa faʻitoka? Tuku pē eni meʻa ʻoku fanongo he malangaʻi e kiʻi putu, ʻe kimoutolu pē ʻoku ou fāmili mo ia, ka naʻe fai ia ʻe he faifekau, ʻoku ʻikai ke tui ia ki he ʻi ai e moʻui he hili ʻa e mate. ʻA ia, ʻikai ke ne fakahā pehē mai. Ka ko ʻene hanga ʻo tala mai, ko e mate ko eni tau tuku pē tautolu ki he kelekele, tau tuku pē tautolu ki faʻitoka. Pea ʻoku ʻalu pē ia ʻo tākoto ai mo ʻene fanga kui. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ʻikai ke pehē ke te aha meʻa ia, ko e pehē ʻoku ʻalu hono laumālie ki ha feituʻu, pe ʻoku ʻalu ki heli, pe ʻoku ʻalu ki hēvani, mole mamaʻo. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tui, ʻikai ke tui faifekau, ko e faifekau eni. ʻIkai ke tui faifekau ko eni, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko atu ʻi tuʻa faʻitoka. Pe ʻoku ʻalu ki heli, ʻoku ʻalu ki hēvani, ko e foʻi mate pē tuku pē ki he luo, pe ʻoku foki pē ki he kelekele, pe ʻoku ʻalu pē ia. ʻA ia, ko e ngaahi fakakaukau ʻa e ʻaho ni pē tokua tau hoko pē tautolu ia ko e fakalelei kelekele ʻetau mate. ʻOku kai ai e kelemutu, pea tupu ai e kelekele, pea tupu ai e ʻakau, ʻoku kai ai e ngaahi toʻutangata. Pea ko e kakai ʻoku nau pehē, ka ko ʻeku anga ʻeku fakakaukau, ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku tonu ke pehē ʻetau moʻui. Kapau ko ʻetau moʻui pē ʻoku iku pē ki he fakalelei kelekele, pea tuku ai e lotu mo e meʻa kātoa ka tau takitaha hangē ko e lau ʻa Paula ko ē ʻi Kolinitō vahe 15. Tau kai mo inu ā ka pongipongi tau mate. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku tonu ke kei faifekau e kakai, ko e hā e meʻa ʻiate ia faifekau, ʻikai ko e ngaahi paʻanga pē kapau ko ia, ko e hā hono ʻaonga e paʻanga? Kapau ko ʻetau kai pē ke tau mate. Pea ʻosi, ʻikai ke, ko e feinga ke fokotuʻu e meʻa ko ia. Pea ko e fokotuʻu ʻoku pehē ni. ʻOku ʻi ai e moʻui hili ʻa e mate, ʻa ia, toetuʻu e ngaahi laumālie. Pea ʻoku ʻi ai mo e moʻui he hili ʻa e moʻui hili ʻa e mate. ʻA ia, ko e moʻui hili ʻa e mate, moʻoni ia. ʻOku ʻi ai e moʻui hili ʻa e mate. Tau mate pea ʻoku moʻui. ʻOku ʻikai ke mate hotau laumālie, ʻoku moʻui. ʻOku hoko atu ʻene moʻui ʻi hēvani pe ko heli. ʻI palataisi pe ko heli. ʻA ia ko hēvani ko palataisi pē ia, ʻoku haʻu e Sihova Witness ia ʻo tala mai tokua ʻoku ʻikai ke tatau, ka ʻoku tatau, ko e talanoa Tohi Tapu, tatau ko palataisi ko hēvani pē ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e moʻui he hili ʻa e mate. Pea ʻoku ʻi ai mo e moʻui he hili ʻa e moʻui ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko ē, ʻoku talanoa ko ē ki ai e Tohi Tapu ko e toetuʻu ʻo e sino. Pea lea ki ai e Tui ʻAposetolo, ʻoku ou tui ki he toetuʻu ʻo e sino mo e moʻui taʻengata. ʻA ia, ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu heni. Ko e moʻui hili ʻa e mate, mo e moʻui he hili ʻa e moʻui hili ʻa e mate. ʻA ia, pea te ke lava ʻo ʻuhinga pē ia, ʻoku ou tui ʻoku mahino pē kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga e taʻetui e kakai ko eni, ʻoku ʻi ai e moʻui he hili ʻa e mate. He, ʻoku tau fakatokangaʻi ʻe tautolu, mahino pē kiate kitautolu ia. Ko e kau Sātusi, ko e kau fakamatelie ia kuonga e Tohi Tapu. Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai ha toetuʻu, ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻi tuʻa natula, supernatural, ē? ʻA ia naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai ha ʻāngelo, ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, ʻoku ngata pē meʻa kātoa ia heni. ʻA ia ko e moto ia ko ē ʻa e kau Sātusi, tau kai mo inu ē ko ʻapongipongi tau mate. Moto pē ʻoku ʻosi ʻasi pē ia he Fuakava Motuʻa ʻi ʻAisea vahe 22. Ka ʻoku fakaloloma kiate au hono ngāueʻaki ʻe he kau Sātusi ko eni ʻo onopooni. ʻA ia ko ʻeku sio ko e kau Sātusi ko ē ʻo onopooni, He ko e kau tama ko ē ʻoku nau faifekau ko ē ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e fakasōtoma mo e ngaahi tui taʻefakatohitapu ki he siasi, hangē ko e tui ke malanga e kakai fefine, pea toʻo e ʻufiʻufi, ʻai ʻufiʻufi, ko e ʻai tatā e ʻulu e kau fefine. Ko e kau Sātusi ia ʻo onopōni. ʻA ia ka ko e ʻuhinga pē ia. Folofola ʻa Sīsū ki he kau Sātusi, nau ō mai ko ē ʻo fakaʻeke kia Sīsū ko ē, pea te nau fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē fekauʻaki pea mo e toetuʻu, naʻa nau ʻeke foki kia Sīsū, e talanoa ko ē ʻi kau tautehina ko ē toko fitu. Naʻa nau mali kātoa mo e finemotuʻa ʻe taha. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻa e kau Sātusi ia tokua, kapau ʻoku ʻi ai ha toetuʻu, ka foki nau tui nautolu ko ha toetuʻu. Tokua ʻe tatau tofu pē meʻa ʻoku tau fai heni, mo e meʻa ko ē ʻe hoko he toetuʻu. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ʻaupito ʻaupito kiate kinautolu, Mātiu vahe 22 veesi 29, ko e ʻuhinga ʻenau hē pehē, ʻenau taʻetui ko ē ki he toetuʻu e sino, pea mo e moʻui taʻengata, mo e moʻui ko ē he hili. Koeʻuhi, ko ʻenau taʻetui, ko ʻenau taʻeʻilo ki he ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu, mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Ko Mātiu vahe 22 veesi 29. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ia ko e kau faifekau ko ē ʻoku nau fakahūhū mai e sōtoma mo e ngaahi meʻa ko ē ki he siasi. Ko e kau faifekau ʻoku nau tui nautolu ki he ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu. Pea mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Malava e māfimafi ʻo e ʻOtua ke ne fakatoetuʻu e sino. Kapau naʻe lava he māfimafi ʻo e ʻOtua ʻo fakatupu ha meʻa moʻui mei he meʻa efu he kamataʻanga, ko e hā e meʻa te ne taʻelava ai? ʻI he kiʻi fotuʻunga efu ko ē ʻoʻoku, ʻi hoku loto fonualoto, ʻe fotuʻunga efu ai ha ʻaho. Meʻa ni te ne taʻemalava ke ne toe hanga ʻo fakamoʻui e kiʻi fotuʻunga efu ko ia. Naʻa ne ʻosi fai e foʻi meʻa tatau, ko e foʻi meʻa naʻe faingataʻa ʻene toʻo mai e konga kelekele mei he efu ʻo ngaohi ʻaki au. Ko e foʻi meʻa faingofua eni ia, ko e efu pē ʻoku ne toe hanga ʻo fakafoki mai ke toe fakamoʻui, hangē ko e talanoa ko ē, teleʻa hui mōmoa ʻi ʻIsikeli. Kae kehe, ko e ʻuluaki ʻuhinga e taʻetui ʻa e kau faifekau ko eni mo e kakai ko eni ʻoku ʻi ai e moʻui he hili ʻa e mate. Pea ʻoku ʻi ai mo e moʻui he hili ʻa e moʻui ko ia. He hili ʻa e moʻui ko ē, hili ʻa e mate. ʻIa, ko e ʻuhinga ʻoku nau taʻetui pē nautolu ki he Tohi Tapu mo e mālohi ko ē ʻo e ʻOtua naʻe fai ʻaki hotau ngaohi, hotau fakatupu. Mālohi ko ē ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku ne liliu ʻaki ʻetau moʻui, hiki ʻaki kitautolu mei he mate ki he moʻui. Nau taʻetui ki ai. Ko hono ua, ko ʻenau taʻetui ko ē ki he Tohi Tapu, mahino ʻaupito, he ʻikai ke nau toe tui kinautolu neongo kuo toetuʻu ha taha mei he pekia. ʻA ia, mahino pē ʻoku ʻikai ke nau tui ki he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Koeʻuhi ko e ʻikai ke nau tui ki he Tohi Tapu. Ko e meʻa foki naʻe kole ko ē, manatuʻi naʻe kole ko ē ʻa Taivasi. Ko Taivasi foki ko e hingoa e tangata koloaʻia ko ē naʻe ʻave fakataha mo Lāsalosi. Ka ko e ʻuhinga e foʻi lea Taivasi, ko e foʻi lea faka-Latina ia ki he tangata koloaʻia. Pea ui ai pē tautolu ko Taivasi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano hingoa ʻona. Ko e ʻuhinga pē foʻi lea ia ko e koloaʻia, ko e tangata koloaʻia. Kae kehe, manatuʻi naʻe kole ʻa Taivasi mei heli ke ʻalu muʻa ʻa Lāsalosi ke foki mai ki he moʻui ko eni ʻo tala ki hono ngaahi tokoua ʻe toko nima ke ʻoua te nau toe ʻalu ange ki heli. Pea ko e lea ko ē ʻa ʻĒpalahame, kapau ʻe ʻikai ke nau fanongo nautolu kia Mōsese mo e kau palōfita, he ʻikai pē ke nau tui nautolu neongo kuo toetuʻu ha taha mei he pekia. ʻA ia ko e fakaloloma ʻaupito ʻa e ʻi ai ha kau faifekau ʻoku nau taʻetui ki he Tohi Tapu, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻenau taʻetui ki he Tohi Tapu, ʻoku nau taʻetui ai nautolu ki he meʻa ko eni ʻoku tau fiefia ai tautolu, ke fakamanatu e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, mahalo pē ʻoku nau talanoa pē nautolu ki ha toetuʻu, ka ko e toetuʻu ē ʻoku nau talanoa ki ai, ko e toetuʻu ia ʻa Sīsū, ko e foki hono sino ko ē naʻe tuku ki fonualoto, ko e foki mai ki he moʻui. Ko e toetuʻu ʻoku nau talanoa nautolu ki ai, ko e kiʻi meʻa fakalaumālie pē, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ʻi hoku loto. ʻOku ʻikai ko e toetuʻu ia. Ko e toetuʻu ko e meʻa moʻoni naʻe hoko ʻi he fonualoto ʻi tuʻa Selusalema, ʻi he taʻu 30 TS pe ofi ki ai, ʻa e toe foki mai ʻa e sino ko Sīsū Kalaisi naʻe mono ko ē ki he fonualoto he ʻaho Falaite Lelei ko ia, ʻuluaki ʻaho Falaite Lelei naʻe toe foki mai ia ʻo toe moʻui. Kae kehe, ko e ʻuhinga pē ʻo e taʻetui ʻa e kakai, ʻoku ʻi ai e moʻui he hili ʻa e mate, mo e moʻui he hili ʻa e moʻui ko ia, moʻui ko ē he hili ʻa e mate. Sīsū pē ʻoku tau kamata ai, ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu. Manatuʻi ko ʻene haʻu ia ko ē ke feʻiloaki ko ē mo Māʻata mo Mele ko ē he ʻosi ko ē ʻa e pekia ko ē ʻa Lāsalosi. Pea ko e ʻosi ko ē pekia ko ē ʻa Lāsalosi, pea haʻu ʻo nau feʻiloaki. Pea mo ne fai leva, pea hanga ʻe Māʻata ki ai, ʻoku ou ʻilo ʻe toetuʻu hoku tuongaʻane ʻi he toetuʻu lahi, ʻi he ʻamui. Pea pehē ange leva ʻe Sīsū ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia ʻe moʻui pē ia. ʻA ia, tautolu ʻoku tui ki he, tautolu ʻe ʻi ai pē ʻa ʻetau mate, ka te tau moʻui pē tautolu. He ko e meʻa ʻoku palōmesi mai ʻe he ʻEiki ko ē naʻe pekia pea toe moʻui. Pea talamai leva ʻe he veesi 26 ko Sione vahe 11, pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. Pea ko e foʻi fehuʻi ʻoku fai kiate kitautolu kotoa pē mei he kau faifekau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ke tui ki ai? Hā e makatuʻunga ʻetau tui ai ki ai? Ko e makatuʻunga ʻetau tui ki ai, ko e lea ia naʻe fai ʻe he toetuʻu mo e moʻui. Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Koeʻuhi ko e toetuʻu mo e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, te u toetuʻu mo e moʻui au koeʻuhi he ʻoku ou tui au ki ai, pea hoko ʻi heʻeku tui ki ai, fakatahaʻi hoku laumālie mo ia, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo. I am united with Christ in faith. ʻOku ou hoko au ʻo sino taha mo ia, mo laumālie taha mo e ʻEiki toetuʻu, ko e meʻa ʻi heʻeku tui kiate ia. ʻUluaki Kolinitō vahe 6 ia, ngaahi potu folofola pehē. Sai, ʻoku ʻi ai e toetuʻu ʻi he hili ʻa e mate. Talanoa ʻa Sīsū. ʻA ia ko Luke vahe 20, veesi 37 mo e 38, ko ʻene tali ia ko ē ki he kau Sātusi ko ē naʻa nau ʻalu ko ē hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ʻo ʻeke ko ē pe ʻoku toetuʻu e mate. Kapau ʻe toetuʻu mai, meʻa ni te nau kē foʻi toko fitu. ʻA ia ko ʻenau fakaʻuhinga ʻo toka, ka ʻoku ʻi ai e toetuʻu mei he mate, ʻoku tatau pē mo eni, ʻe lahi ange kē ia. ʻA ia, ʻoku hangē pē ko e motuʻa Māmonga ko ē naʻe talamai kiate au, naʻe mate hono mali pea toe mali ia. Pea u pehē ange, pehē ange pē leva mo ki ē. Meʻa ni te ke mali ua koe he mo koe ko homou māmani ko ē naʻa nau fika nau tui, talamai ia. Ko e meʻa ʻe ʻalu pē ia ko hono mali ko ē naʻa na fakamaau. Ko e meʻa ko ē tui te ke kiʻi fakasiosio pē ai. Ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga he kuo ʻosi toe mali foki ia mo. ʻA ia ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke toe fai ha nofo mali, foki Māmonga ʻoku toe fai nofo mali he toetuʻu. Talamai ʻe Sīsū ʻoku ʻikai ke toe fai ha nofo mali. Te u lava pē ʻo nofo fakataha mo hoku mali, te u lava pē ʻo talanoa mo ia, ka ʻoku ʻikai ke toe fai ha nofo mali. Ko e nofo mali ʻoku fai pē he tau hoko tautolu hangē ko e kau ʻāngelo. ʻI he ko ē te tau toetuʻu. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ngata pē he toetuʻu ko ia, ʻa ia ko ʻene talanoa foki ʻana ia ki he toetuʻu lahi ko ē, he ʻaho ko ē hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻaho fakamui. ʻOku toetuʻu e mate ia ʻi he pekia pē. ʻA ia ʻoku ne fakamatala ʻi Luke vahe 20 veesi 37 mo e 38. Ka ko e fokotuʻu ko ē ʻo e mate, naʻe fakahā ia ʻe Mōsese mei he ʻuluʻakau ʻi heʻene ui ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua, ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame, mo e ʻOtua ʻo ʻAisake, mo e ʻOtua ʻo Sēkope. He ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e mate, ka ko e moʻui. ʻOku moʻui kotoa pē kiate ia. ʻA ia, ko hono moʻoni ia. Pe ʻoku ke ʻalu ki heli, pe ʻoku moʻui kotoa pē. ʻA e kakai kotoa pē ʻoku mate. Kakai kotoa ʻoku tau tuku ki faʻitoka, ʻoku nau moʻui kotoa pē. Ko e meʻa pē ko e fefehuʻi pē, pe ʻoku nau ʻi heli, pe ʻoku nau ʻi hēvani. Kae kehe, pea ʻoku ou tui ko e meʻa ni ʻoku ou fakamatala maʻu pē, teʻeki ke u fanongo ko e hā taha ʻene fakamatala, ka ko e ʻaho ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū, fakamatala ki ai ʻa Mātiu vahe 27 veesi 51 ki he 53. ʻAho ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū, pea ʻoku pehē leva hono fakamatalaʻi ko ē ʻe Mātiu. Pea vakai kuo mavaeua leva e puipui ʻo e falelotu lahi. ʻA ia ko e fuʻu puipui ia ko ē ʻo e temipale naʻe ko e tatau naʻa ne vaheʻi ko ē ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, e potu toputapu, ʻa ia ko ē naʻe tuku ai ko ē e puha fuakava. Manatuʻi ko e temipale foki ko ē kuonga ʻo Sīsū naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha puha fuakava ia. Ne talu pē mole e puha fuakava he kuonga ʻo Lehopoame, naʻe ʻikai pē ke toe ʻi ai ha puha fuakava ia. ʻA ia, ka naʻa nau ʻai pē potu toputapu ʻo fakapuliki pē koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻo e tāpanekale mo e temipale. Kae kehe, naʻe mavaeua e fuʻu puipui ko ia, mei he potu ʻi ʻolunga ʻo aʻu ki lalo, pea ngalulu ʻa e fonua, pea mafahifahi ʻa e ngaahi maka, pea matoʻo e ngaahi tanuʻanga, pea tuʻu hake ʻa e sino ʻo e kau māʻoniʻoni niʻihi naʻe mohe, ʻo nau haʻu mei honau ngaahi tanuʻanga ʻi he hili ʻene toetuʻu ʻo ʻalu ki he kolo tapu ʻo fakahā ʻa kinautolu ki he tokolahi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e toetuʻu ko eni, ko e meʻa naʻe hoko he ʻaho ko ē naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi. Sio, naʻe mavaeua e fuʻu puipui ʻaho naʻe pekia ai, pea ngalulululu, pea mafahifahi e ngaahi maka, pea matoʻo e ngaahi tanuʻanga. Ka naʻe toki toetuʻu hake e sino ʻo e niʻihi ko eni kuo mohe, he ʻosi ʻene toetuʻu. Nau haʻu mei honau ngaahi tanuʻanga. ʻA ia naʻa nau toetuʻu nautolu he ʻaho ko ia. Ka naʻa nau toki haʻu mei honau ngaahi tanuʻanga ʻi he hili ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū ʻo ʻalu ki he kolo tapu. Sai, ʻoku ou hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e foʻi meʻa ko ia, ko hono hiki ia ʻe he ʻEiki ʻa Palataisi ki hēvani. Naʻe mate kotoa pē kakai ia ʻo aʻu ki Hētesi. Ko Hētesi ʻoku tau toki ʻilo mei he talanoa ko Taivasi mo Lāsalosi hono fai ʻe Sīsū, tā ko ē ʻoku ʻi ai e feituʻu ai ko heli, feituʻu ē naʻe ʻave ki ai ʻa Taivasi, ʻoku vela ia. ʻOku fiemaʻu ha kiʻi meʻi vai ke fakamokomoko ʻaki hono loungutu, ʻoku vela hono potu kotoa pē. Mo e feituʻu ko ē naʻe ʻave ki ai ʻa Lāsalosi, ʻa ia ʻoku ui ia ko Palataisi. Ko e feituʻu ia ko ē fatafata ʻo ʻEpalahame, kakai ʻoku tui tatau mo ʻEpalahame. Naʻa nau ō ki ai. Ka ko e ʻaho naʻe pekia ai ʻa Sīsū Kalaisi, mafahifahi pea naʻe hoko leva e ʻuluaki toetuʻu ko eni. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai, e ʻuluaki toetuʻu. ʻE hoko ia he ʻaho ko ē naʻe pekia ai ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū, pea hāʻele hake ki he langi, naʻa ne toki ʻave fakataha ai e kau māʻoniʻoni ko eni mo Palataisi, ʻo hiki leva Palataisi ia ki he langi. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau pehē ai, ʻOku talanoa pē ki ai e toenga e Tohi Tapu. Ko palataisi ko hēvani pē ia. He ʻoku hanga he Jehovah Witness ia ʻo feinga ke fakafaikehekehe ka ʻoku ʻikai. Nau tatau pē. Ko e talanoa ko ia Fakahā ʻoku pehē, ko ia ko ē te ne ikuna te u ʻange ki ai ke hū ki he palataisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e palataisi ia, ko langi, ko hēvani, ko Selusalema foʻou ia. ʻA eni ʻoku tau talanoa ki ai. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ke mate e ngaahi laumālie. He ʻoku mate sino ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻomai ko ē he ʻOtua he kamataʻanga, ʻa ia ko e ʻaho ko ē naʻe hoa ai ko ē he ʻOtua ʻene mānava moʻui, ngaohi ʻe he ʻOtua ʻe Sihova, ʻe Sihova ko e ʻOtua e tangata mei he efu ʻo e kelekele, pea ne mānava ʻi hono avaʻi ihu ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea hoko e tangata ko e laumālie moʻui. ʻA ko ia. Ko e laumālie ko ia. ʻA ia ko ē naʻa ne ʻomai ke tau hoko ko e laumālie moʻui. ʻOku ʻikai ke mate, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku hoko atu ia he hili ʻetau mate. Ē? Naʻe ʻilo pē ki ai ʻetau mātuʻa Tonga ʻi he kuonga muʻa, ʻoku fakamatala ʻa Malena ʻi he taha ʻene ngaahi talanoa ki he pehē naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe toki mate pea fanongo atu ki he talanoa ʻetau mātuʻa Tonga pē ʻoku moʻui pē. Pea ʻeke ange ʻe Malena, ʻoku fēfē ʻene moʻui he kuo mate? Pea hanga leva e tokotaha ko ē naʻe ʻeke ki ai ʻa Malena, ʻoku fakamatala ko ē ʻa Malena, ʻo ne pehē, ʻo ne tuhu ki hono kakano, ʻo ne pehē ʻoku mate ia, pea ne tuhu ki hono loto, ʻo ne pehē ka ʻoku moʻui ē ia. ʻA ia ka naʻe ʻikai ke nau ʻilo pe ʻoku ʻalu e meʻa ki fē, e moʻui ko ia. He ko e ʻuhinga naʻa nau ʻilo ʻoku ʻikai ngofua ke ʻalu ha taha tuʻa ia he kuonga kimuʻa ki palataisi ko ē ʻo e kakai Tonga, ʻa ia ko Hikuleʻo ia mo Pulotu. Ko e houʻeiki pē naʻe ō ki Pulotu. Kae kehe, ʻoku talamai ʻe Koheleti kiate kitautolu, ʻoku moʻui pē laumālie, ʻa ia ko e taimi ʻoku tau mate ai, pea talamai leva ʻoku toki liliu ʻa e efu ki he kelekele ʻo hangē ko ʻene ʻi ai, ʻa ia ko Koheleti vahe 12 veesi 7. Pea ʻe foki atu ʻa e laumālie ki he ʻOtua ʻa ia naʻa ne foaki ia. ʻA ia, fakakaukau tokolahi ʻe tokua heni, tokua ʻikai ha heli ia ʻo foki kātoa pē e kakai ia, ʻa e laumālie ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai. Foki ki he ʻOtua koeʻuhi ke fakamāuʻi, he talamai ʻe Hepelū vahe 9 veesi 27, ʻoku tuʻunuku mai ki he taha kotoa pē, kuo ʻosi tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua taha kotoa pē ko e mate mo e fakamaau. Tau tuʻu leva he ʻao ʻo e ʻOtua, pea fai e fakamaau ai. Sai, ko e fakamaau ko ia, ʻoku tuʻutuʻuni ai e kau ʻalu ki hēvani mo e kau ʻalu ki heli. Ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai ko Sīsū Kalaisi ke fai fakamaau lahi, ko hono fakatoetuʻu pē tautolu ʻo fakahā mai e feituʻu ʻoku tau ʻosi ʻi ai pē kitautolu. ʻA e ano afi ko ē ʻoku ʻosi ʻi ai e kakai mate ʻangaua, toe lī leva tautolu fakataha ʻi, ʻa ia ko ē ʻi heli ki he ano afi ko ia mo Hētesi, mo mate, mo e tēvolo, koeʻuhi ko e mate ʻangaua ia. Kae ʻave siʻi kakai ko ē naʻe tui pīkitai ki he ʻEiki, kakai ʻoku ʻasi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, heʻenau tui ki he ʻEiki, ʻave nautolu ia ki he fonua foʻou mo e langi foʻou ko ē ʻo e fakatupu foʻou. Kāinga, ko ʻetau tui, ko e mate pē, ko e toetuʻu laumālie pē. ʻI ai e ʻaho ʻe toetuʻu ai hotau sino, he toetuʻu, ʻo fakataha mo hotau laumālie, ʻo tau puna kaki fakataha ai ki he ʻatā ʻo talitali e ʻEiki, pea te tau nofo mo e ʻEiki talu ai pē ʻi he fakatupu foʻou. Kae kehe, ʻoku makatuʻunga foki ʻetau tui ki he meʻa ko ē ʻoku tau lau, ʻetau tui ki he ʻi ai ʻa e moʻui he hili ʻa e mate, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Manatuʻi ʻa ʻĪnoke, ē? Naʻe pehē naʻe ʻeʻeva ʻa ʻĪnoke mo e ʻOtua, pea naʻe ʻikai ia, pea naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia, talamai ʻe Hepelū vahe 11 kiate kitautolu veesi 5, ko e tui ia naʻe hiki ai ʻa ʻĪnoke, koeʻuhi ke ʻoua naʻa hoko kiate ia ʻa e mate, pea naʻe ʻikai ke ʻilo ia, koeʻuhi kuo hiki ia ʻe he ʻOtua. Pea naʻe teʻeki ai fai hono hiki kuo ne maʻu e fakamoʻoni, kuo ne fakahōifua ki he ʻOtua, koeʻuhi naʻe fononga ia mo e ʻOtua, naʻe ʻeʻeva ia mo e ʻOtua. ʻA ia, ko hēvani ko e feituʻu ia te tau ʻeʻeva ai mo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e naʻe ngāue pē nautolu ʻe he ʻOtua ke tau ō ki he potu ko ia, ki he feituʻu ko ē naʻe ʻave ki ai ʻa ʻĪnoke, ki hēvani, ki palataisi. Kapau naʻe ʻikai ke hū mai e angahala, ko e anga ʻeku fakakaukau mei he talanoa ko hono ʻave ʻo ʻĪnoke, ʻe pehē ni pē ʻetau moʻui, ʻe tau fononga pē mo e ʻEiki heni, he naʻe haʻu pē, hāʻele mai pē ʻEiki ʻo na fononga mo ʻĀtama mo ʻIvi ʻi ʻĪteni he hauhaufana e ʻaho. Te tau fononga pē mo e ʻEiki heni ka te tau kole ki he ʻEiki, fakavave muʻa hoku taimi heni, kae ʻave au ki he nofoʻanga taʻengata. Ē? Ko ʻIlaisiā, ʻa ia ko e ongo tangata pē ia ʻe ua ko ē naʻe ʻave pē kinaua ia, ʻave moʻui pē ʻe he ʻEiki, pea mo Mōsese pē. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha e feituʻu naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese, ka ʻoku tau ʻilo ko Mōsese naʻe pehē ʻe Mōsese ki he ʻOtua, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Koeʻuhi naʻa ne ʻilo ʻe ia ia ʻoku ʻikai ko e feituʻu ē ʻoku ʻave ki ai ʻa haʻa ʻIsileli. Tatau ia mo Tēvita. Ko Tēvita ʻoku lea he Saame 95, ko e ʻaho ni pē taumaiā ke mou fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Koeʻuhi ʻoua naʻa mou hangē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻi Melipa mo Masa ʻi toafa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Tēvita ia, neongo naʻe ʻomai kinautolu ki he fonua ko eni, ʻa eni ʻoku tuʻu ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni, Ka ko e mālōlōʻanga naʻe ʻuhinga ʻe he ʻOtua ko e mālōlōʻanga fakalangi ia. Ko e mālōlōʻanga ia ʻi tuʻa taimi. Ko e mālōlōʻanga ia ʻi tuʻa faʻitoka. Ko e mālōlōʻanga ia he hili ʻa e moʻui ko eni. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ke hā Sīsū ʻo talamai ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Naʻa tau siʻi ʻilo pē ʻoku ʻi ai e meʻa pehē. Ka ko e meʻa pē eni tau ʻilo leva ʻia Sīsū, ko Sīsū ia. Ko e tui kiate ia, te tau kau ai he nofo ko ia. Manatuʻi ʻa Melekisēteki, talanoa ko ē Sēnesi vahe 14, veesi 18 ki he 20, ko Melekisēteki ē naʻe foki mai pea hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ʻave ki ai ʻene vahe hongofulu. Mahino ʻoku māʻolunga Melekisēteki, pea talamai leva ʻe Hepelū vahe 7 veesi 3, ko e ʻAlo pē ia. Ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia, naʻe ʻai kakano ia ʻo haʻu ʻia Melekisēteki, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane tamai, ʻikai ke ʻi ai haʻane faʻē, ʻikai ke ʻi ai hano hohoko, ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, pe ko ha ngataʻanga ʻene moʻui, tatau ia mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku nofo ʻa Melekisēteki ko e taulaʻeiki taʻengata. Ko hono ʻuhinga ia ko e taulaʻeiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ia ʻo sio taʻengata. Kae kehe, ko e feituʻu ko ē naʻe ʻave ko ē ki ai ko ē ʻa ʻIlaisiā, ʻave ki ai ʻa ʻĪnoke, feituʻu ʻoku tau talanoa ki ai naʻe haʻu mei ai ʻa Melekisēteki, naʻe sio ki ai ʻa Mōsese ʻi he moʻunga, ʻi he taimi ko ē naʻa na feohi mo e ʻOtua ʻi he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke pehē ko ʻetau talanoa pē tautolu ki ha faʻahinga misi pē, ʻofa pē ke moʻoni, ʻikai. ʻOku tau ʻilo ʻoku moʻoni naʻe mamata tonu ki ai ʻa Mōsese. Ko e hā e fakamoʻoni? Taimi naʻe hifo mai ʻa Mōsese, naʻe fekau ʻe he ʻOtua te ke langa ha fakatātā, fakataipe ʻo e meʻa ko ē naʻa ke sio ki ai, e tēniti moʻonia ko ē naʻa ke sio ki ai ʻi he langi ʻi hoʻo feohi mo au. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 25 veesi 40 mo e veesi 9. Ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai kia Mōsese, te ke ngaohi ʻa e tēniti fetaulaki, ʻa e tēniti ko ē naʻe tuʻu ai, ko e tēniti ʻafioʻanga. Te ke ngaohi ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē te u fakahā kiate koe, ki he fakatātā ʻo e fale fehikitaki mo e fakatātā hono ngaahi nāunau. ʻA e meʻa ko ē naʻe fakahā ki ai he moʻunga. Veesi 40, ʻEkisoto vahe 25 veesi 40, te ke ngaohi e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki hono fakatātā naʻe fakahā kiate koe ʻi he moʻunga. ʻA ia, ko e meʻa naʻe ʻave ki ai ʻi lope, naʻe ʻave ʻa ʻIlaisiā ki fē, naʻe ʻave ʻa Mōsese ki fē heʻene peke, naʻe ʻave ʻa ʻĪnoke ki fē, naʻe ʻave ki he feituʻu ko ē naʻe sio ki ai ʻa Mōsese ko ē naʻe ʻi he moʻunga. Ko e fale tēniti moʻonia, ko e fale moʻonia ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tuʻu ʻi he langi, ʻi ai hono potu toputapu naʻe hū ki ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku talamai kiate kitautolu e lea ko ē ʻa Sitiveni ko ē, ʻa ko ē naʻe tuki, naʻe tolomakaʻi ai, naʻe fakamatala ʻo kau ki ai. Ko e fale fehikitaki ko ē, pe ko e tēniti ko ē ʻo e fakamoʻoniʻi toafa. Naʻe faʻu ia ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa ia naʻe folofola kia Mōsese, ke ne ngaohi ia ʻo fakatatau ki he fakatātā kuo ne mamata. ʻA ia naʻa ne mamata ai ki he meʻa moʻoni ʻi langi, pea fekau ke ne ngaohi e fakatātā. ʻA ia ko e tēniti foki ko ia, tāpanekale, naʻe hoko ko ē ko e temipale. Ko e potu toputapu ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Hepelū vahe 8 veesi 5, kinautolu ko ē naʻa nau fai fatongia ko ē he temipale, naʻa nau fai fatongia ʻi he ʻata pē ʻo e ngaahi meʻa ʻo e langi, ʻo hangē ko e meʻa naʻe tala ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ne teu ke langa e tēniti fetaulakiʻanga. Naʻe pehē ʻe ia, vakai ke ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki hono fakatātā naʻe fakahā kiate koe ʻi he moʻunga. Sio? ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ʻuhinga ʻetau pehē ʻoku ʻi ai e moʻui he hili ʻa e mate, ki heli, pe ko e ʻalu ki he tēniti moʻonia ko ē naʻe sio ki ai ʻa Mōsese ʻo nofo ai ʻi Palataisi. Naʻe mamata ʻa Tēvita ki he taloni ʻo e ʻOtua ai. Koeʻuhi he Saame 110, ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sihova, ʻa ia ʻoku sio ʻa Tēvita pē naʻe pehē ʻe Sihova ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho fili ko ho tuʻunga vaʻe. Naʻe mamata ʻa Tēvita ki he potu ko ia. Potu ko ē naʻe ʻave ki ai ʻa ʻĪnoke, ʻave ki ai ʻa ʻIlaisiā, ko e potu ia ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Tēvita, ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova, pea mo hono ʻEiki, ʻa ia ʻoku tau ʻilo ko Sīsū ia. Talamai ʻe Ngāue vahe 2 veesi 30, ko e potu ia ʻoku ʻafio ki ai ʻa Sīsū he hili ʻene hāʻele hake. Sai, ko e kau ʻaposetolo leva ʻoku nau fakapapauʻi mai kiate kitautolu, mai Paula kiate kitautolu, naʻe toetuʻu ʻa Sīsū. ʻIo. Veesi 20 ʻuluaki Kolinitō vahe 15, kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea ko e ʻuluaki fua ia ʻo kinautolu kuo pekia. ʻA ia ko hono ʻuhinga foki e ʻuluaki fua, manatuʻi ko e ʻuhinga ko e talanoa e polopolo. Kuo ʻosi utu e polopolo ʻo tuku ki ʻolunga. Ka ko e ʻuluaki fua ʻave ki he ʻEiki. ʻO talaange ki ai ko e ʻuluaki, kuo ʻosi utu e maʻala, e maʻala ʻaupito ka ko e ʻuluaki fua. ʻA ia, kuo ʻosi tau toetuʻu, mo tau kaungā toetuʻu kitautolu mo e ʻEiki, ʻa hotau tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kaungā fakatoetuʻu kitautolu mei heʻetau mate, pea ʻo kaungā fakanofo ai kitautolu, talanoa ko ē ʻEfesō vahe 2, veesi 6 mo e 7, kaungā fakanofo kitautolu ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ko e meʻa he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga, veesi 58. ʻUluaki Kolinitō vahe 15 pea ko e veesi 52. Ko ia siʻoku kāinga ʻofeina, ʻe mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai ke taʻeʻaonga ia. ʻOku ʻikai ke taʻeʻaonga ʻetau fai e lotu, ʻoku ʻikai ke taʻeʻaonga ʻetau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke taʻeʻaonga ʻetau talangofua. Kitautolu e kau fefine, ʻoua te tau malanga, ʻai ha kiʻi ʻufiʻufi ho ʻulu hoʻo ʻalu ki he lotu. Kitautolu e kau tangata, mou tuʻu ʻo taki ʻa e lotu hūfia. Mou tuʻu ʻo malangaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lotu hūfia, tokangaʻi homou fanga kiʻi fāmili. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha koto kulanoa, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau ʻilo ʻoku ʻi ai e moʻui hili ʻa e mate, he kuo foki mai ha tokotaha mei he pekia, hangē ko e meʻa ko ē naʻe kole ko ē ʻe Taivasi ko ē kia ʻEpalahame, he talanoa ko ē ʻa Sīsū. Pea ʻe haʻu ha taha mei he pekia, ʻe fakatomala e kau tamaiki ke nau toe foki ki ai. ʻA ia kuo foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, kuo tau ikuna ai ʻi he ikuna ʻa Sīsū. He ko e moʻoni ko e huhu e mate ko e angahala, ko e meʻa ʻoku fakailifia e mate. Koeʻuhi tau ʻilo ʻoku tau fehangahangai mo e mate, ʻoku ʻikai ke tau tuʻu tautolu ke ō ki hēvani. Fakailifia e fehangahangai mo e mate, ko e huhu e mate, ko e fakailifia e mate, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea ko e mālohinga e angahala, ko e lao. Koeʻuhi ko e haʻu e lao ia ʻo tala mai, fakamanatu mai ʻetau ngaahi angahala, pea tala mai ʻoku ke halaia. ʻOku ʻikai ke ha ʻuhinga ia ke ke ʻamanaki ai ki hēvani ʻi hoʻo mate. Ka talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo ne foaki mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ʻosi ikunaʻi ʻe Sīsū e mate. ʻOsi ikunaʻi ʻe Sīsū ia, ʻosi fai ʻe Sīsū Kalaisi ia ʻa e meʻa naʻe ʻeke ʻe he lao. Ko e meʻa naʻe ʻeke ʻe he lao ke tautea e angahala. Pea kuo ʻosi tautea au ʻi he tautea ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga te u fehangahangai mo e mate, ʻio, ʻe haʻu pē tēvolo mo e lao fakamanatu mai ʻeku halaia, ka te u pehē ange, moʻoni hoʻo lau. Ka kuo ʻosi ʻave ʻeku hia ʻaʻaku ia ʻia Kalaisi. Pea kuo ʻosi toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia, fakatoetuʻu ʻe ia au, mo e kaungā toetuʻu kimaua, pea te u ʻalu au ki ai. Pea te ne hanga, kuo ne ʻosi ikunaʻi e mate. ʻA ia ko e ʻuhinga e lau ko ē ʻa Paula ko ē Filipai vahe 1 veesi 23, te tau tuku folau atu. Kuo holi hoku loto ke u ʻalu, ke u ʻia Kalaisi, ke u tuku folau atu ʻo nonofo mo Kalaisi. He ʻoku lelei lahi ʻaupito ange. Kāinga, tau kei pīkitai pē tautolu he moʻui ko eni, koeʻuhi ko e teʻeki ke tau ʻilo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Talamai ʻe Paula, ʻoku lelei lahi hake noa pē ʻa e moʻui ia ko ē. ʻOku lelei lahi hake ia ʻi he meʻa ko eni ʻoku tau maʻu. ʻA ia ko e anga ʻeku tui ko ē ki ai. Ko e meʻa lelei kotoa pē ʻoku tau fiefia ai heni, ʻe toe lahi ange ia pea haohaoa ange ia, pea toe fakafiefia ange ia ʻi he feituʻu ko ē kuo teu maʻatautolu ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ʻalu mai e ʻEiki, ko e ʻalu ki he ʻapi ʻeku Tamai ʻoku lahi e ngaahi loki ē, ka ne ʻikai te u tala kiate kimoutolu. Ka ko e ʻalu ʻo teu ha feituʻu he ʻapi ʻo ʻeku Tamai. ʻA ia, ko ʻetau talanoa ko ē ki he moʻui taʻengata ko ē ʻoku ʻamanaki e Kalisitiane, ko e talanoa ki he ʻapi ʻo e Tamai. Pea ʻoku tau ʻilo moʻoni mo heli. He ko Sīsū pē ʻoku ne talanoa ki heli, ʻo aʻu ke ne fai ko ē talanoa ko eni ʻia Lāsalosi pea mo Taivasi. ʻIo, talamai ʻe he niʻihi tokua ko e tala fakatātā pē ia. Ka ʻoku mou ʻilo e tala fakatātā, ko e tala fakatātā ko e talanoa loi. ʻOku ne hanga huluʻi mai ʻa e moʻoniʻi meʻa. ʻIo, ko e foʻi talanoa fakatātā ka ʻoku ne huluʻi mai kiate kitautolu e moʻoniʻi meʻa ko e mate, ko e kakai ʻoku ō ki heli, ko e kakai ʻoku ō ki palataisi, ʻo nofo ai pea mo e ʻEiki ʻi he ʻapi ʻo e ʻEiki. He ʻoku ʻi ai hotau fale ai. Sio, ko e lau ko ē ʻa Paula ko ē kiate kitautolu ko ē ʻa Kolinitō vahe 5 veesi 1. ʻOku ou ʻilo ka veteki hoku fakahekeheke ko eni, hoku fale kelekele ko eni, ʻoku ʻi ai homau fale mei he ʻOtua. Ko e fale naʻe ʻikai ke ngaohi ʻe he nima, ka ko e fale taʻengata ʻi he langi. ʻA ia, ko e ʻuhinga ki ai, ʻoku ou fiefia ʻe maʻu homau kiʻi fale, mau nofo ai heni. Kae huanoa e fakafiefia ʻa e fale ko ē kuo teu ʻe he ʻEiki. Ko e fale ia kuo teu ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Kāinga, ʻoku ʻikai ko haʻatau ʻamanaki noa pē ʻa e talanoa ko eni ki hēvani. Naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese. Naʻe ʻave ki ai ʻa ʻIlaisiā. Naʻe ʻave ki ai ʻa ʻĪnoke. Naʻe ʻave ki ai ʻa Mōsese. ʻUhinga naʻe toe hā mai ko ē pea mo ʻIlaisiā ʻi he ʻaho ʻo e hā fakakehe ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe haʻu mei ai ʻa Sīsū, pea ne ʻave ki ai e tangata kaihaʻa kau ʻi he ʻaho ko ē naʻe pekia ai ʻa e ʻEiki. Naʻa ne ʻave ki Palataisi. Pea ʻalu pea ne ʻave ʻa Palataisi. ʻAve leva hoko ʻa Palataisi ko Selusalema foʻou, ko hotau kolo ē. Ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ou pehē ai, ko e naʻe toki ʻave ʻi he ʻaho ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū. Koeʻuhi ko e naʻe sio ʻa Sione ki he fuʻu kakai ʻoku nau nofo ʻi langi, pea ʻomai naʻe ʻohovale ʻa Sione heʻene fakakaukau, ʻoku anga fēfē ʻalu e fuʻu kakai ko ē ki langi. Pea ʻeke mai mei langi pe naʻe anga fēfē ʻenau ʻalu ange. Talaange ʻe Sione ʻoku ʻikai te ne ʻilo. Pea tala mai leva mei langi, ko e fuʻu kakai ko eni, Ne fō honau kofu fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA ia ko e ʻaho naʻe pekia ai ʻa Sīsū. Ko e ʻaho naʻe toki lava hono fakamaʻa fakaʻaufuli e kakai naʻa nau nofo palataisi ke ʻave kinautolu ki he langi. Pea ʻe ʻave foki mo kitautolu ki he langi. Ke tau nofo maʻu ai pea mo e ʻEiki. ʻIo, naʻe ʻave ʻa Paula ki ai, talanoa ki ai 2 Kolinitō vahe 12. ʻAve ia kimuʻa heʻene mate, kae ʻave kitautolu ki ai heʻetau mate. Palōmesi mai e ʻEiki, te u ʻalu, te u toe haʻu, ke ʻave kimoutolu ki he ʻapi kuo u teuteu. ʻEiki, mau fakamālō. Mai ke fakamaʻumaʻuluta ʻemau tui kiate koe, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.